Aqda, Zaq, Saflar Yawshawr-euq arnan lafkhoer, Aqmeq. Aqpoeq Miqyaer nawmaf nae bijawr-eu yawq, nawqha nae jir bijawr-eu yawq, kuirlaf Lurkaf nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq jawrbar-eu nawqha-anr khanqsaer bijav-eu yawq, kuirlaf Lurkaf nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, heudeuq yawhuiq 19 yawnyir 11 nae 18 keuvni, aqyawfmaf dawq khoerdawq-anr narhaq luf ngae, Yeqsur aqyawfmaf-anr yawjeq majeq dawq-anr nae maeqnaeq-eu mae. Aqjeq mirnae nar, aqyawf Yeqlursaqlaeq-euq dawqpae lekeuv-euq mirnae, Miqyaer-euq mirkhanq tiqpov taef-aer keuvle taef-a laer aqyawfmaf noeqluf peu mae. Yeqsur aer-eu, Yawhuiq yawmar arjeuq arca-anr mr-eu tsawrhaq tiq ghaq, sanqpaq-euq aryaq ha laf-ir-eu laer garmanr kaq gar ir-euq mae. Aqyawf ir-eu laer ghae ngae, zaqkhav 10 ghaq-anr kur haw, tiq ghaq-anr pyur tiq baf bifnaeq-euq mae. Ngar ghoflar ngae keuvni pyur heu yur-awr, jeqgaf gaf de laer aqyawfmaf-anr aernaeq-euq mae. Aerkhawf, aqyawf-euq mirkhanqzaq deuq aqyawf-anr byae-eu mirnae, aqyawfmaf-euq danryar deuq-anr aqyawf-euq maeqnan bi caw tae-ir haw, teughaq ngamaf-anr uvlanr lar-eu gar maqgeuf mawfnya laer, sanqpaq-euq aryaq bifnaeq-eu ghaq-anr bi tsafgaq-ir-euq mae. Sanqpaq-euq aryaq za-awr ghoflar ngae, pyur bifnaeq laf-euq zaqkhav khoerdeuq jirjeuq armyavni za-euq nga laer yasiq ni, aqyawfmaf-anr kurlaf sher laer dawq bif-euq mae. Yawbae ghaq lar-awr, Sanqpaq-or, nawqnae biftaq-euq pyur tiq baf khoer nae jirjeuq 10 baf gaf za-euq ma laer aerlar-euq mae. Sanqpaq khoerghaq aer-eu, Yawmuiq nga, zaqkhav yawmuiq ghaq-or, gar yawnyir deuq-anr sarjax zifdan ni mr-euq mirnae, meuq tser meuq-anr uvlanr yawq laer aernaeq-euq mae. Nyiq ghaq tiq ghaq lar-awr, Sanqpaq-or, nawqnae bif-eu pyur khoer tiq baf nae jirjeuq ngaq baf za-euq ma laer aernaeq lar-euq mae. Nawr khawf meuq ngaq meuq-anr uvlanr yawq laer sanqpaq aqyawf-anr aernaeq-euq mae. Smr ghaq tiq ghaq lar-awr, Sanqpaq-or, hae, nawq-euq pyur tiq baf ngar saqpar naeq-eu yawmuiq-aer cu taq-euq ma. Aqjeq mirnae aernar, nawr-aq, tirdeuf ni ghae-eu mirnae, ngar nawq-anr guv-eu mir-a. Khoeruqtaf, nawqnae maqyur taq-euq gar nawr yur-awr, nawqnae maqka taq-euq gar khawf nawr yaeq-eu mae laer aernaeq-euq mae. Khoerngae, sanqpaq khoerghaq aer-eu, Zawdoer zaqkhav-or, nawq-euq dawq nae ngar nawq-anr yarkhaq dar ma. Ngar-aq, tirdeuf ni ghae-eu tiq ghaq pyeuf-awr, ngaq nae maqyur taq-euq gar yur-eu uqtaf, ngaq nae maqka-euq gar ngar yaeq nya mae laer nawr siqnya-eu jeq ma-iq. Aqjeq mirnae, pyur teu yur-awr, pyur caerjir-anr maqdawv anr taq-ir te. Khoerlof-aer dawv anr taq-ir lawnmr-aq, ngar ghoflar ngae, ngaq-euq pyur teu hawr-eu jirjeuq deuq khawf ngar za taef-a laer aernaeq-euq mae. Aqyawf-euq dawqpae yawfluf-eu deuq-anr aernaeq-eu, aqyawf naeq-aer javluf-eu pyur khoerbaf yurkhof hawr, 10 baf jav-eu ghaq-anr bifnaeq yawq laer aernaeq-euq mae. Sanqpaq-or, aqyawf pyur 10 baf javluf nga lawr laer, tsawrhaq khoerghaq, tsawrhaq khoerdeuq aqyawf-anr aernaeq-euq mae. Ngar nawmaf-anr aernaeq nya. Jav-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr parbif naq taef-a. Maqjav-eu deuq-anr-aq, aqyawfmaf kharjav-euq khawf yurkhof jir taef-a laer aernaeq-euq mae. Heu-aq, Jawrgar Yeqsur Kiristu-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mae. Kiristu-or, nawqha-anr ciqhuiq ciqmanr-eu jeq jav-awq. May the words of the gospel wipe away our sins. Shirsanr ghaq nae hawr nae, baoq khanqsaer lafkhoer ghofdaef lar-euq Yeqsur Kiristu-euq guiqlanq yawdzanr zaqlanr ghofdaef aqyuif aqnyir maernmr tsawrcawq deuq yawqghaq navluf naeq-aer javluf laer aqda guiqlanq guiqlanq shar-awr nae dawqcawq puq ma. Iqnan aqma saqsaq naqka dawr ni kaq-euq uqduq tanq guiqlanq shar-eu 33 jawr-eu jawrnan dzeur smq nan ngae nan yagui-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq pyeuf-eu kuirlaf gurgaq guirdeuv yawhuiq 19 yawnyir 11 nae 28 keuvni guiqghae-euq jeq pyeuf ma. Lawr laq, iqnan aqdui nae bi ghae-euq garkawv taef gar tiq-aq, aqjeq nga laer ngeur nar, lawr, sanqpaq ghaq, lawr laq, aqyawf yaqkhav deuq jawrgar nae, aqyawf nae iqtaq yaq-euq pyurshuir deuq nae, arnavni-euq nuima sarjax yaef-aer, lawr laq, pov mi taq nga, pov lanq taq nga, pov ya taq nga laer, pov uiq taq nga laer, aqyawf-aq paev tser-eu garkawv ma. Aqjeq janr mirnae nga, lawr, sanqpaq teughaq aqyawf sanqpaq maqpyeuf lar-euq siq khoer, sanqpaq aryaq guir laer-euq ir nae, aqyawf-euq yaqkhav deuq-anr aqjeq janrnaeq yaf nga. Lawr laq, aqyawfmaf-anr lawr pyur tiq ghaq-anr aq 10 baf, tiq ghaq-anr tiq ghaq tiq baf laer bifnaeq yaf-euq ni. Aernaeq-euq aqyawf ir-awr nae, sanqpaq aryaq yur ir-euq ni. Aryamq tiqkhaeq keuvlar nae, aqyawf uqlar nae jawr tiqjawr, aqyawf-euq yaqkhav deuq jawrgar nae, nawmaf jirjeuq arnyavni pov ya taq ni laer, aqyawfmaf jawrgar carnar ov-euq ni. Carnar ov nae jawr tiqjawr, aqtir yawbae ghaq tiq baf-anr nae 10 baf lavdov taq ni. Lawr laq, lawr aernaeq nyaef naq tiq ghaq ghaq deuq nar, tiq baf-anr nae ngaq baf jirjeuq pov ya taq ni. Tiq ghaq ghaq deuq laer ngeur nar, khoer tiq baf taef-aer aqyawf-euq yawsanr ghaq-anr bikhof lar-euq garkawv aqdui-aq yagaq ni. Lawr laq, tiq baf-anr nae 10 baf jirjeuq lavya taq-euq ghaq-anr-aq, meuq tser meuq dzoeqdzaq bimr. Tiq baf-anr nae ngaq baf pov ya taq-euq ghaq-anr-aq, meuq ngaq meuq bi dzoeqdzaq-eu jeq pyeuf le. Aqjeq janr mirnae nga, tsawrhaq deuq arnavni mrnya nga, arnavni sarjax yif nga, arnavni laejae nga laer aqdui ghaq haeq-eu garkawv hawr naeq-euq lawr laq, yasiq nya ni. Teumirnae jir ni lawr, aqyawf ghaq arnavni-euq laejae nga laer garkawv nae, arnavni gardanr tsoeq-eu nga laer, arnavni nuima taq coer-eu nga laer haeq-eu ghawr aqdui ghaq-anr bisiq lar-euq jeq le. Aqjeq janr mirnae aqdui ghaq carniq deuq gar deuq heu yaq-anr aqdui ghaq yagaq nya-anr lawr laq, dzeurlaf laejae aqda guqdawq aer ma. Aqda guqdawq soe ardanqbae nae dawqcawq puq-aer, aqma saqsaqnaq Kardawrlikaq-euq uqdzan gaqmaq shar-eu 31 jawr jav lafkhoer nae 33 jawr-eu arjawr lafkhoer aqdui ghaq jawrluf ni. Aernar, aqdui tiqkhof khof nan lawr laq, tiqkhof khof nan-euq lawr jawrnan-anr aqdui ghaq shar sawr nyiq ni laer ngar nar, 52 jawr jav arkhof jav, 53 jawr jav arkhof jav laer haeq teulof jav-eu. Aerkhawf ni-euq 52 jawr taf-anr nawr aqdui ghaq maqga teq-ir-eu le. 52 jawr jav nae khof jav, 53 jawr jav nae khof jav laer aqdui ghaq khof lof jav le, arlawq lawq-or jav le. Aernar heu lafkhoer nae aqdui lawr laq pirma taq aryamq laer kur nga lawr, heugar heu-aq aqdui 34 jawr jav le. Aernae dzer-eu arjawr-ir deuq nga taq laer ngar nar, Aqdaeqduq aryamq, Christmas aryamq, shaqzanq aryamq, Paskaq aryamq laer aqdui ghaq heu oeq yamq sawrdov jir ghae nar, tiqkhof lafkhoer aqdui lawr taqma taq aryamq-aq, lawr laq 30 taf oeq jawr jav-eu le. Aernae 30 taf oeq jawr lafkhoer-euq heu jawr-aq 33 jawr, nuishawr paeq jawr, aqdui-aq 34 jawr keuvlar shawr nar, aqma saqsaqnaq Kardawrlikaq-euq uqdzan gaqmaq shar-eu khof oer 2025 jir shaw ma. Lawr laq, 2025 jir shaw ma. Teumirnae aqma saqsaqnaq Kardawrlikaq-euq uqdzan gaqmaq shar khof-aq, aqdui mirkhanq larkhof maqjir ler minav-aer bala tiqsiq buq nae jir-a laer, aernae aqma saqsaqnaq Kardawrlikaq-euq uqdzan gaqmaq shar-eu khof shuif-aq, aqdui mirkhanq-euq khof shuif ardanq maqbae minav-aer tiqsiq kuq-ur nae aqdui ghaq khof shuif bae-a de laer aqda guiqlanq yawqjawr navluf aerluf-aer mq-ur nyir ni paraer pov ma. Aqjeq janr mirnae nga, iqnan aqdui ghaq nae gui-euq jarlif deuq gar teu aqdui ghaq-anr aqjeq maeqnaeq sawrnaeq mawf-eu nga. Aqdui yawqghaq navluf lawr laq, yawnyir ngae lawr laq, tiqgar nar maqmr nar maqmr nga laer-aq, yawnyir ngae-aq lawr aqdui ghaq lawr caer jir, aqdui ya jir mr-awr, daema jir mr-awr, aernae aqdui yarpur jir mr-awr tsawrhaq jawr taef-a. Aqda guiqlanq jir ni mr-awr ma, ya mr-awr le, daema nar mr-awr-aq lawr laq, ya mr-awr le. Aernae ya mr nae jawr tiqjawr aqdui ghaq lawr laq, yamyaq yaduq yaji yaji, aernae aqda kaqur, aernae kaqur shawnar taef nar shawnar jir nae aqda yarmof paer ya tsov laer, aqda yarmof mof laer maqsiq-aer-euq mof mof-aer-euq aqda ya laejae-a lawr. Laejae-aer nae aernar, aqdui lawr laq, ardu gharduq lar ngar nar, ardu nya ngar aryamq, siqkhof nar jir siqkhof siqle aryamq, arbaev nar jir arbaev aqdui ghaq lawr laq pyav-eu aryamq laer-euq aqyawf aryamq baw nga. Khoernae jawr tiqjawr aqdui lawr laq ka-euq ardu yawq-awr dovle nar laqkhaq maqcaer nya lor, laqkhaq caer ma. Aernae-euq lov-ar nae taef laqkhaq caer-a lor, aqdui aqpar maqir nae jir ni yawpoeq poeq laer yamq dzaq nar laqkhaq maqcaer nya lor, nyaef-aer caer jeq-a siq. Khoer durni aqdui ghaq lawr laq arbaev dov-aer khawf mq, siqkhof dov khawf mq, aqdui ghaq ka nae-aq ghawqdoer doer ma. Aernae ka nae-euq siqle nga yawr maer le ngaq nae ngeur nar aqdui laqkhaq caer le. Aernae-euq maer le nae taef laqkhaq caer maqngeur, par maqir nae jir ni yawpoeq poeq-aer-euq yamq nar aqdui ghaq nyaef-aer ma laqkhaq caer jeq maqngeur lor laer. Aermawf-aq, arsaq saqler nae jawr tiqjawr aqdui ghaq nae mr-euq shar-euq gharduq arnavni jirjeuq dov nga, arnavni jeq ni dovle nga laer haeq-eu gawr paw-awr nae, aqdui ghaq nae arnavni ghawqdoer doer khawf ni, aqdui ghaq-anr lawr laqkhaq bi caer lar maqnga lor laer, ghawqdoer bi dan lar maqnga lor laer, ghov durni aqdui ghaq tiqkhof tiqkhof daef dovle-aer jeq-aq yawawq jav nga laer sharnoeq maqawq-a. Arlawq, heulof maqawq-eu lof-aer aqdui ghaq tiqkhof tiqkhof daef dovle nae jawr tiqjawr, yawmuir par nuima-anr daef lavsav paq-aer nae, aqdui ghaq yapuq yamawr jeq-anr yawmuir par aqdui ghaq maqtanq pir maqmr pir, gardanr coeqni guiqlanq bawni aqdui maqmr ni laer ngeur nar, tiqkhof-aq laer har daef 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 daef-eu daef jir daef daef jir daef dov daef oe mirnae, aqdui tiqjawr-iq lawr laq, nuima iq lar-eu, nuima dawr lar-eu, nuima shawr lar-eu, aernae aqdui ghaq nuinoeq ngaeq-aer mar nafdzaeq lar laer yawkhav maqbaw-a. Nya tiqpav laer-euq artanq tanqpir, artanq arjeq har daef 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 pir daef pir-aer-euq lawr laq, aqdui ghaq tov daef pir tanqpir tanqpir-aer-euq tov jawr mirnae, aqyawf khoer yawf aqdui ghaq lawr, haeq laer-euq shaqzanq jeq puiqle nar aqyawf tiqgar durler durler, aqyawf nuima tiqjeq taef-aer nuima cawv cawv aqdui ghaq daef-eu nuima noeqshaq noeqshaq aqdui ghaq daef-a. Aqdui tirma lawr, aqdui ghaq arlaq tiqpov tanqpuq-eu garkawv teugar teu, yawmuir par sawr geuf nae armyav taf pov tov puiqle nar, aqjox yajawr nga, aqjox yadaef nga, aqjox yamr nga, aqjox yaghae nga laer, aqjox yakhanr dzeur nga laer aqdui ghaq heulof-euq jawr geuf taq sawr geuf taq, heulof-euq noeqmawr taq geuf laer ngeur nar, aqdui ghaq gharduq aqjeq ghae taq-a. Lawr laq, naeqyaq khof ardaef davle nae jawr tiqjawr-aq, haeqnymr puiqle-eu yapuq yamawr-eu jeq par puiqle nar, aqdui ghaq gharduq-aq yawshaq nya laer maqpar noeq ma, ghawqdoer doer nya laer maqpar noeq ma. Lawr, jeq teumirnae nga, aqdui ghaq gardanr coeqni yawmuir par sawr geuf hawr geuf-eu nae, yawmuiq par-euq mrmuiq sharmuiq nya paq-aer laejae-euq mirnae ma. Teugar teu-aq, aqdui arkhof tiqkhof jirler nae jawr tiqjawr, aqdui ghaq yahaw khof-eu, ngar gardanr coeq coeq-aer-euq armyav jeq mr yaf ma, gardanr coeq coeq-aer-euq armyav jeq ngaeq yaf ma, gardanr coeq coeq arnavni daef yaf ma laer, arnavni-euq mr yaf shar yaf ma laer, iqnan aqdui ghaq yapaev tser-eu le. Aqjeq teumirnae nga, aqdui ghaq-anr Miqyaer tsavlar yurlar shawq-euq ma. Miqyaer aqdui ghaq-anr 2025 tiqkhof, lawr laq, 365 nan aqdui ghaq bifnaeq taq shawq le, aryamq bitaq le, lawr laq. Aqjeq gar jarni lafkhoer gaq-eu lof-aer, aqyawf sanqpaq aryamq yur laer ir-euq gawr-ir-aq, armyan armyan nga laer ngeur nar, aqmyan ni aqdui ghaq tiqkhof aryamq bitaq haeqnymr aqyawf ghofle nga. Nuishawr baeqjawr Kristuq sanqpaq khoer-aer aqdui ghaq mrshar-eu lafkhoer, Yeqsur Kristuq aqdui ghaq-anr nawr armyavni-euq mrbi sharbi taqle, arnavni mrbi sharbi taqle, arnavni mrshawr shar shawr taqle laer haerlaf sher laer aqdui ghaq-anr javlar dovlar-eu aryamq keuvlar shawq-eu le. Heumirnae jir ni iqnan aqdui ghaq-anr jarlif teugar deuq gui teu-aq, aqjeq janrmirnae nga, aqdui ghaq nae mr-euq shar-euq teu guiqlanq bawni mr nya lor, maqngeur nar aqdui ghaq guiqlanq maqbawni mr nya lor, guiqlanq bawni daef nya lor, guiqlanq maqbawni aqdui ghaq khardaef daef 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 nya lor. Aernae aqdui ghaq guiqlanq bawni-euq aqdui ghaq lawr laq nyaef maqtmr maqlor laer iqnan aqdui ghaq-anr bishar sawr-eu le. Aqjeq janrmirnae nga laer ngeur nar, aqdui ghaq-anr yarkhaq dar-eu lawr laq arsaq saqler-eu javlar ov-eu aryamq keuvlar shawq-eu mae laer binoeq dovlar-eu jeq pyeuf le. Arlawq teumirnae-euq iqnan aqdui ghaq nae yagaq-eu lawr, sanqpaq aryamq yur-eu lof-aq aqyawf ir-euq nae par ghoflar-euq khoeryamq lafkhoer khoergar khoer aqdui ghaq aqjeq nae nga tiqkhof laer aqdui ghaq sawr-eu ma. Aqdui ghaq aryamq tiqkhof bif-ir nae yagaq jeq ka bimr-eu, yawmuiq yawjaq jeq bipov nanq-eu, guiqlanq baw jeq bimr-eu, aqdui ghaq binyaef-eu bitmr-eu bidaef-eu gharduq aqdui aryamq binaeq laf shawr ma. Heu tiqkhof lafkhoer arnavni mrmuiq sharmuiq taq le, arnavni mrtsaq shartsaq taq le, arnavni aqdui ghaq guiqlanq baw baw-aer-euq aqdui ghaq daef le laer-euq yawmuir paq-aer-euq shar sawr-awr nae lawr laq, tiqmoq tiqjav biftaq gar 1000 lavnanq-eu lawr laq, yaqkhav lof-aer guiqlanq baw duidui ngar yaqkhav yawmuiq-or laer aer-euq dawq gaq mawf nya lor. Tiqbaf bif gar 500 lavnanq-anr nae lawr laq, guiqlanq baw duidui-eu lawr laq, yaqkhav-or laer-euq aer-euq dawq mawf nya lor. Maqngeur nar, tiqbaf bif-eu laer tiqbaf haeq laer bif-awr nae gardanr maqtsoeq-eu yaqkhav-or laer lawr laq, tovlof-euq lawr dawqkhav yangaeq gar bingaeq gar bidaeq gar tovlof-euq aqdui ghaq dawqdoer ngaeq lar gar daq mawf nya lor laer, aqjox-aer yaqkhav pyaeq mawf nya laer yawmuir paq aqdui ghaq shar sawr-awr nae-euq lawr laq, tiqkhof maqjir ler-euq siq khoer aryamq jav-eu lafkhoer aqdui ghaq daefmuiq mrmuiq sharmuiq ka-eu. Aqpoeq Miqyaer nawmaf nae bijawr-eu yawq, nawqha nae jir bijawr-eu yawq, yawqjeq yawqnav nya Aqpoeq Miqyaer, Aqda, Zaq, Saflar-anr yawshawr nawmaf-anr dawqmuiq beuqghae naeq-awr nae, maqmuiq maqdzaq nar-eu bawr-eu shaqzanq mr jeq, nuima nyir nuima cawv-eu jeq, uvgav-eu jeq, lawqhaw shirhaw-eu jeq, yawqdzaq shirdzaq-eu jeq, dzoerdzaq poeqdzaq-eu jeq, ircuf miqdzaq dzaq nae gui, shaqzanq navbaw, darlaeq lavca lar-eu yawqjeq deuq navluf nae bidzeur naeq-awq. Aqmeq.